Welcome to our channel. If you're new, you know what to do. Smash that subscribe button. Don't forget to like, comment or share. Vhunzhi ha vhathu vha kha ḓi vhudzisa uri zwo ḓa hani hu swike hune a wana uri muswana SABC Livhu a swike hune a wana bail na zwidodombedzwa zwo sumbedzisa zwori ndi nga mini o swika he a wana heyi bail fhedzi a thi nga ḓo ṱoḓa u to amba manzhi zwe zwa itea ndi zwa uri Austin vhewe vhanzhi ni a muḓivha ndi musiwana ane ndi kale a khou tevhela case heinoni tshifhinga tshoṱhe i tshi dzhena ri ḓi wana haningei ndi muthu ane a vha uri o swika a ḓisela vhuṱanzi ngori o swika a fara nyambedzano na muṅwe wa zwiimiswa zwine zwa vha zwa uri zwi khou lwela uri hu swike hune vha tshi zwi vhea zwavhuḓi vha ri justice i swike hune ya vha hone kana justice i shume. Ndi zwiimiswa zwine zwa vha uri zwi imelela vhathu vha vhafumakadzi so nṋe thi nga ḓo to amba manzhi ndi khou ngo tori vha pfhe nyambedzano heinoni ye MC Austin a i fara na muṅwe wa vhatevheli vha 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 ho mulandu vhane vha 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 nga ngomu hanengei vha tshi khou pfesesa uri zwavhuḓi vhuḓi hu khou itea mini so dzi reason na dodombedzwa zwoṱhe ndi hezwinoni. A ri a tshi sedza hoyu muhaṱuli a ri, Ndi khou sedza ndo wana mbuno dzaṋu dzi tshi kha ḓi vha dzedziḽa, ende mbuno dzaṋu a dzi hanedzei, ngauri arali ni tshi khou amba zwa vhukuma uri ni na mabindu, ni tshi khou amba uri zwa vhukuma ni na vhana, ni tshi khou amba uri ni na hezwi na hezwi na hezwi, a ri koni u zwi hanedza. Mara havha vhane vha khou ri beiḽi i songo vha hone, ri tshi sedza ri khou wana vha tshi khou tou ri vhudza fhedzi uri mulandu waṋu inwi u serious, ende vha ri vhone vha tshi sedza uri mulandu u serious mara vhusiriasi hone ha mulandu a vhu na thanda dzo u tikedza uri ri khou tikedza nga zwifhio nga maanḓa anḓa a huna muthu o no khou ḓa a ḓa a sumbedzisa uri hu pfhi bulayo ḽi tshi ita ḽo ḽi tshi itea ḽo itisa hani khamusi a sumbedzisa uri mbuno dzo ambiwaho ho ambiwa mbuno ya uri sa tsumbo khamera dzo vha dzo dzima a ri a ri na vhuṱanzi uri dzo vha dzo to dzima kana dzo vha dzo to tshinyalana ha ambiwa mbuno ya uri hu pfhi hoyu muhumbeli wa beiḽi o founela mutshari vha ri a ri na vhuṱanzi ngauri na mutshari wone a u khou ambiwa a ri na na vhuṱanzi ha uri uyu mutshari wone izwi ri tshi khou ri o founela mutshari u khou ri o founela ho vha hu khou ambiwa zwifhio ri khou amba logo ho ambiwa zwifhio hapfi mafhungo a uri ho ri zwi tshi itea hezwiḽa zwithu zwa zwino vha ri a ri na vhuṱanzi kana a ri na mafhungo o no khou bva hangeini kha vha vha postmortem o no khou farea ane a nga ri vhudza uri mufu o lovhisa no nga haneyo mafhungo fhedzi vhone vha tshi sedza vha khou wana haya mafhungo o ambiwaho nga hoyu o no khou ri kha ndi wane bail Ndi kha vhoi vha khou wana a na weithi nnzhi versus haya a ngafha. Vha ri a ri khou hangwa zwa tshitshavha lini, hu na dzikhothe dze vha vha khou dzi khotha dzo fhiraho dzine vha ri tshitshavha ri khou tshi pfa tsho nga ngei nnḓa tshi khou amba zwine tsha khou amba zwone mara zwa zwino tshitshavha a si tshone tshine tsha nga itisa uri ri ri hoyu a ri mufhi beiḽi ngauri hoyu a huna vhuṱanzi ho no khou itisa uri a dzule. Vha ri ri tshi sedza ri tshi sedza ḽe a thoma u fariwa nga ḽo ḽa dzi 28 dza January u swika ṋamusi zwi khou a maḓuvha manzhi tshe a dzula hu sa thu vha na vhuṱanzi vhuṅwe ho no khou ḓa ho no khou sumbedza uri o vha o tea u vha o dzula hafho. Zwa zwino ri tshi khou sedza vhuṱanzi ho no ḓiswaho ho ambiwaho nga mupholisa we a vha o imela vha vhutshutshisi ha uri a songo wana beiḽi ho guma lune a vha koni u dovha futhi vha ri kha dzule ngauri vhuṱanzi ho guma arali ho vha tshi pfhi u kha ḓisiwa vhuṱanzi phanḓa khamusi vha vha tshi nga ri kha dzule mara a vha tsha kona uri kha dzule vha tshi sedza vha ri vha khou dovha futhi vha sedza uri arali a dzula u bva ṋamusi o lindela ḓuvha ḽa tsengo zwi khou to amba fhedzi uri he Heyi mulandu ngauri wo ambiwa upfhi ndi mulandu muhulwane u nga ḓi yo sengiwa murahu hangei hune zwi amba uri hoyu muhwelelwa u vho ḓo dzula nga ngomu lwa tshifhinga tshilapfu. Zwino nga hanefho vho sedza mafhungo haaḽani a affidavit e ra a amba a uri muhwelelwa u na vhana, muhwelelwa u na mabindu, muhwelelwa o ri u ḓo ya dzula Sandton. Nga hanefho khothe i ri muhwelelwa ri khou mufha beiḽi ya 50,000. Muhwelelwa kha bvise 550,000 Fhedzi uri ndo vha a kone u ndo vha bva. dzhena hafha ndi vhone vha tshi lavhelesa musi vha nga ngei khothe vha tshi to sedza o sedza a muthu ane a tshi to pfi 50000 kheyo o se- o sedza sa muthu ane a khou ri ene a nga i bvisa nga tshetsho tshifhinga kana o sumba sa muṅwe na muṅwe o akhamalaho uri masheleni ayo o ḓala vhukuma. Nga hanefho ha uri hezwi ni nga ngomu hu vha hu na u tsira ha tshipholisa nṋe ndo vha ndi tsini mara a ni koni u tou mu vhona facially uri u khou amba mini. Na nṋe ro vha ro lavhelela uri khamusi ri ḓo pfa hezwi a tshi vhidza wa pholisa a tshi ṱoḓa u evhedza, khamusi o vha a tshi ḓo vha a khou ṱoḓa u evhedza uri thinga i koni, mara a ro ngo pfa, a ro ngo vhona tshithu facially, ha ngo sumbedza tshithu uri u khou pfa a right ngayo kana a si right nga yone. Honeha kha ḽi ri takule u thoma kha 50000, vho ri vha khou mu fha bail ya 50000. Condition dza hone khedzi, vha ri u ḓo ya a ya a dzula Sandton sa zwe a ambisa zwone. U khou yo dzula Sandton. U khou yo dzula Sandton sa zwe a ambisa zwone. Zwi amba uri hu tshi tou pfi bail yo grantiwa, muhwelelwa u dzula Sandton. Tsha vhuvhili, a hangei Sandton musumbuluwo muṅwe na muṅwe na Ḽavhuṱanu ḽiṅwe na ḽiṅwe, muhwelelwa vhukati ha iri ya malo na iri ya vhuṋa ndi 4 u tea u ripota mapholisani hu si na u feila. Vha ḽi dodombedza vha ri a feila hezwo u ḓo dovha a vhuya tshiṱokisini. Okay. Okay, ya ndi nga dovha nda vhudzisa uri u khou saina huṅwe na huṅwe na kana u tou pfhi u khou tou vha a hanefho Sandton kana na musi a ngeno na? Sandton and Sandton and Sandton alone. Sandton fhedzi. Okay. Thi ri muhwelelwa o amba fhethu hawe ho dzula huvhili. Okay. Zwino hafha huvhili khothe yo tshea uri khaye a yo dzula hangei huṅwe ho no pfi Sandton. Hangei hune arali ri tshi khou amba muṱa zwino vha khou lila ene u khou ḓiphina a Sandton. Muthu wa khwinesa. Ee, Hune- zwino a hangei Sandton vha ri Musumbuluwo na Ḽavhuṱanu u vha a tshi khou ripota tshipholisani hu si na u kundelwa. Okay. Right? Vha dovha futhi vha ri iṅwe condition ya vhuvhili ndi ya uri a so ita mushushedzo, mishushedzo kha ṱhanzi dzine a nga vha a tshi dzi ḓivha, dzine a nga ḓi dzi ḓivha nga murahu, dzine na zwino ri tshi khou amba zwino a nga vha sa dzi ḓivhi, khamusi a tou pfa mara a ita mishushedzo, a vhuya a tou shushedza zwi amba uri hafho fhethu mafhungo awe o, o, o fhela, u ḓo vhuya futhi tshiṱokisini. Iṅwe condition futhi ya ri kha ṱuwe a ye a ite khaidzo kha havha vhe vha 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 muimeleli wawe wa mulayo, havha ḽoyara wawe vhe hafha nnḓa tshitshavha tsha swikisa zwililo zwa uri vha khou ri sema, a vha khou fara vhathu zwavhuḓi, vha ri kha ye a vha sumbedzisa uri arali u ramulayo na riṋe ro rali ri tshi khou shuma nga mulayo a ri tendeliwi uri ri ite hezwiḽani zwithu kha vhathu ngauri zwi ḓo tshinya vhathu. Vha dovha futhi vha ri khaye vha tshi mulaedza vha ri a tshi bva hafha kha swike a ḓipfare zwavhuḓi, a ṱhonifhe vhathu, behavior yawe kana kuḓifarele kwawe kha vhathu kha ku vhe na vhuthu kha vhathu. Ndi wa mafhungo ane vho amba, fhedziha ri lavhelese hafha musi a tshi ṅwala ngei kha affidavit o sumbedzisa uri u ḓo nyaga u ṱhogomela vhana vhawe. U khou vha ṱhogomela gai? Hanengei Sandton u khou tou ṱuwa navho? Ndi soko pfesesa u nga ri ḽo ṱhogomela u ḓo vha ṱhogomela a henengei ngauri havha vhana thi ri uri no dzula navho vha sa dzuli navho zwi amba uri o vha a kha ḓi vha ṱhogomela a si ḓo u namba 100 vhana vha ngei na ngei, amba uri yeneiḽa nḓila ye vha tshi shumisa yone u ḓo shumisa yone. Zwithu zwo iteaho zwi khou vhavha nga maanḓa, zwi khou sumba zwa uri zwi amba uri muthu a si na tshelede vha khou mu vhona bundu, bundu ha na tshithu, bundu u tshiṱokisini ṋamusi mara livhuwani ngori u khou sumbedzisa uri ene u na dzi tshelede dzawe, u na mabindu awe, that's why livhuwani ṋamusi o ita mini, livhuwani na nnḓa zwi khou vhavha luṅwe uri tshisiwana tshi dzula tshi tshisiwana. Mulayo zwi amba uri u sedza vhathu vha re na tshelede. Zwi khou vhavha nga maanḓa, zwi khou vhavhesa. Zwoṱhe vho zwi pfa hanefhaḽa a thi ḓivhi zwori zwi khou vha fara hani vha khou zwi pfa hani vha khou zwi pfa uri o swika hune a wana beiḽi ine ya vha uri ndi beiḽi ine ya vha uri ndi ya 50000 kana ndi zwigidi zwa fuṱhanu sa zwe ra vha ro vhiga zwone u bva hanengei murahu ndi zwigidi zwa fuṱhanu and futhi zwo ralo a hoyu Ramiswaswo ane a vha uri ndi SABC Livhu u khou ḓo vha a khou dzula ngei Sandton. A ri khou tou ḓivha zwavhuḓi vhuḓi uri u ḓo vha a khou dzula gai, vhaṅwe vha ri u khou dzula na Mbosobeni, vhaṅwe vha ri u khou dzula hanefho hune a khou dzula hone. Sedza hanefhaḽa ri khou wana uri u khou sumbedzisa uri ene o vha na mulandu, ndi muthu ane a vha uri u na mabindu, u na zwithu zwinzhi zwine a vha a khou diḽana nazwo zwine zwi thusa uri a kone u ṱhogomela vhana vhawe. Vhane vha mu ḓivha vha ḓi ḓivha uri u na vhana vho vhalaho fhedzi zwine zwa khou tea u itea ndi zwa uri u khou tea u ḓi maker sure uri hanefha nga Musumbuluwo na Ḽavhuṋa a vhe muthu ane a ḓi vhonadza nga maanḓa maanḓa haningei tshipholisani tsha Sandton vhukati ha awara ya malo na awara ya vhuṋa. So a thi ḓivhi zwa uri vhone vha ḽi vhona hani heḽi fhungo, vha nga commenter down below ha swika hune vha ri vhudza zwa uri vha khou ḽi vhona hani vha khou ḓi pfhisa hani fhedzi nṋe ndo rali a thi koni uri ndi nga swika nda nga dzhadzha. Ri ḓo tea u lindela ri vhone uri justice i ri mini kana vha mulayo vha ri mini ngori ndi vhone vhane vha ḓivha uri vho ḓitika nga mini musi vha tshi. tshi dzhia tsheo yo raliho vhunzhi hashu ro rali na riṋe ro mangala uri okay matsina hu khou itea mini fhedzi a ri ime ri swike hune ra pfa ra pfesesa uri ḽo sedza gai heḽi fhungo ndau ya nduna don't forget to subscribe don't forget to like don't forget to comment mc austin danki for being one of the guys na vhori ndi vhone vhane vha vhori vha khou vhiga hono muvhigo u tshi ḓa kha heḽi fhungo heḽinoni na miṅwe milandu minzhi zwine vhone na nga ita ndi zwo tou mu tevhelela hanefhaḽa ndi amba kha, kha facebook na dziṅwe dza social media sa zwine na vhona zwone hanefho kha sikirini ndau ya nduna.